góða rispun á vítateig Serba sinti leiknum og kom boltanum fyrir markið. Svo Bryndís Arna Niðurstóttir að koma Íslandi 2-1 yfir. Ísland vann leikinn 2-1 og verður í þessu mikilvæga leik þannig að það bara það bara geggjað. Já, ég bara ekkert eðla sátt sko. Bara á þessum tímapunkti að skora mitt fyrsta deildarmark bara geggjað sko.